Club Junta, building better Africa. Ajimwene nkhani yano indesinde kuinvesa chifukwa ikuoneka ngati ilibe poyambira, ilibe sopothera. Mwaona? Nkhani imene mwabweresa apapai, ilibe poyambira, kuti yambira pati, yachokera kuti, yapita kuti, ikupita kuti, ikuthera kuti, ayi. Mwangofika kuti nkhani ya sugar mukuti nayo bwanji. Tatuzeni nkhani ya sugar ikuti bwanji. Watsika mtengo sugar. Watsika mtengo sugar yo. Talongoswani bwinobwino pamene tikumvere. Mukamati nkhani ya sugar mukuti nayo bwanji. Yatsika mtengo, watsika, nde ali pa bwanji panopa. Dera la kwanuko ali pa bwanji sugar. Nde mutifuse so ife kuti dera la kwathu kuno sugar yali pa ndalama zingati. Ndeti kumane pakati pamene posangoti nkhani ya sugar mukuti nayo bwanji inu ndi amangochi. Muzima pa chilungamo. Osada opposition akakupasani ndalama. Kodi mukamati opposition atipasani ndalama. Mene timamikira Chakwera muti. Amatipasa ndalama Chakwera. Munamba mwamvapo Chakwera kundiyitana ine ku State House kuti Charles Penongwe bwera kunoko tizakupasa ndalama. Kapena munamba mwamvapo kuti Chakwera andipasa mamiliyoni kuti ndizayamikira. Kuti lero mukanene kuti opposition akutipasa ndalama. Opposition wali ndi ndalama zoti azikapereka kwa anthu ngati ifeyo chifoti tikuyankhula za opposition. Kodi kapena zomwe ndikuyankhula inezi ndi za DPP kapena UDF. Mundidikire kaye ndijoine DPP. Mwamva? Kapena mundidikire kaye ndijoine UDF yo. Nde muziyankhula kuti UDF andipasa ndalama. Amene akujoina MCP ndi amene akupatsidwa ndalama. Ndiponso mukanena za ndalamazo olo misonkhano ya MCP simmaona Chimwendo Banda akupereka ndalama kwa anthu oti abwera misonkhano kumapasa ma 2000 kwacha. Munayamba mwayankhulapo kuti Chimwendo Banda mukupereka ndalama kwa anthu amene abwera misonkhano ku misonkhano ya MCP. Chifukwa chani mumathamangira kunena kuti akupasani ndalama opposition. Akupasani ndalama. Inu mdziko muno simukudziwa amene amapereka ndalama kwa anthu amene akuwayamirira. Kapena anthu amene akupita misonkhano. Ndiponso chabwino amene angakane ndalamazo ndani pano ndi dziko mene lafikira. Kuti muziti akakupasani ndalama. Inu mmafuna tizigona ndi njala. Ntakufunsani inuyo. Mmafuna tizigona ndi njala. Kapena munatenga dziko likuti tizigona ndi njala. Ineyo a Professor Arthur Peter Mutharika ndiyitana lero lino. Ndi maluza amene ndili nawo ine Beni Longwe. Andiyitana kuchani ku Page House. Charles Beni Longwe bwera kuno ndikugaire ndalama. Munduza kuti ine ndingakane. Ndimene lafikira bagi la chimanga dziko munomo, bagi la chimanga mulamuliro wa Chakwera. Professor wandiyitana bwera kuno ndikugaire 200,000 kwacha ukagule chimanga ndikana. Miti yanu izigwira bwino ntchito mwamva chimwene. Izigwira bwino ntchito. Mmene ndilili ineyo panopa. Dr. Tupere Muluza ndiyitana. Charles Beni Longwe bwera kuno. Ndikugaire ka 500,000 aka ukagule sugar wa dulayu. Ndi chimanga ningakane. Muzikana kuti opposition akakupasani ndalama. Dikira na opposition ndalama zati pasate ngaboma pompa. Inu ndalama mukumagawa misonkhano. Mundani akukunenani kuti mukugawa ndalama, mugawa ndalama. Mitani imagwira ntchito. Kapena mufuna tizikutukwanani kapena. Tiyambire siyo kutukwanani kapena. Manimva? Ntchito timagwira ife ndiyo pweteka kwambifa timazuzula boma. Chifukwa cha zimene zikuchitika. Timazuzula so opposition. Pompano ndatusa audio ya fair yoyankhula mbali zonse. Pompano dzana audio yange yomaliza dzana. Muzikati ya opposition akakupasani ndalama. Opposition akakupasani. Kodi ndalama zimene opposition akupereka pali nkhope ya ndani. Masa ndi Achakwe. Pali nkhope ya Professor Arthur Peter Mutharika. Munamuona Professor Arthur Peter Mutharika ali pa ndalama zanuso. Professor wakhala pampando mpaka kutuluka nkhope yake pa ndalama palibe. Ndalama zimene mukumayankhula iniyo kuti opposition akupasani ndalama pali nkhope. Masa pali nkhope za Chakwera.
ndama zanda sizindachakwe amene akumagawa ndalama mdziko muno ndi ndani amene akupereka mtukula pa khomo mdziko muno ndi ndani sichakwe amene akumagawa ndalama kwa mafumu ndi ndani sichakwe amene akumagawa ndalama kwa mavenda mdziko munomo kuti akhale chete asamayankhule ndi ndani ndimasandi chakwe so mukamanena kuti akakupasani ndalama akakupasani ndalama munaonapo kuti aprofesa akapita mtalikali ndi nkhope yawo pa ndalama inuyo mukuyankhula mopepera kwambiri mwanimva ndalama zili mdziko muno ndizachakwera nkona kuzigwirisa ntchito mopanda mutu mopanda tsogolo mosaganizira ndikumangogawa misonkhano ndalama pamene anthu akuvutika mdziko muno ndeti kanena zogawa ndalama ndeti kukamba za Malawi Congress Party osati za DPP kapena UDF ya mwaona UDF akugawa ndalama mdziko muno ndakufunsani mwaona Mai Joyce Banda akugawa ndalama mdziko muno mwaona Enoch Chihana akugawa ndalama mdziko muno so mukamati ya opposition akakupasani ndalama inuyo mufuna muthandauze kuti chani akulu inetu ndipendi longwetu ndikusambwazani tosati maseweratu ndikuthirani mphepo musamayankhule zopusa ndikuuzeni musamayankhule zopusa inu mukudziwa bwinobwino kuti chipani chanu cha Malawi Congress Party ndi chimene chikugawa ndalama mdziko muno koma ife tikachizuzwa mkuti opposition atipasa ife ndalama mdziko munomo amene akugawa ndalama kumangogawa ndalama zopanda nazo mutu zopanda nazo phindu mamiliyoni kumapereka kwa mavenda anthu opanga mademo kuatseka pakamwa kumatanitani ndi ndani amene akupanga mapate mdziko munoku kupanga mapate opanda phindu ndi ndani sindinu nde mukanoti opposition ndi amene akugawa ndalama mitu yani izigwiratu ntchito bwino ku Malawi Congress Party ko ndikuuzeni izigwira ntchito bwino mukamayankhula mukamati peza ku inbox kuti ndi mayankho ambiri pazopusa zimene mayankhulazo nonsense tsatsani malonda anu pa machanelo awa Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers, Crab Junta with 40k subscribers, Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Kutenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.